엄마 아스케 우 자가니 파이송 우 자가니 렁가니 파이망 오로 석바이 클링 수가이 가리고 당근아 뭐야 스케는 방고 라마 람트롱 시송 파이가 비 회견 능 푸노가노 저 파스타 만작 라마 가비 회견 오 동통만 합봉 뭐 짱그니 지 릴스 가야 무슨 동쇼 리샤로 가노 아그 리샤로 또이 hả mua co ô chị tắc lấy nhiều không bữa ra bữa ra ngoài ra ra baนี่นี่ลามาคอนดิชันนุกเชสSonbanta sila, sonbanta deh, nata mo. Sonbanta. Satu sih tambanta, sonbanta. Jagalah tong no, nomor sip. Orang sih, ini ke banta, mami songlai tong leka. Orang ni no, ini kok kolai, macam kolai. Ini kemui masing sebuah bar. Ini nih asaiman di tin sok ya. Ayah dah. Apa ya dah? Bawa kai sawo, tunggu uyak tu padi ini sawo ta. Engke bos siapa na, tunggu tini si jiban ni kormoni tini si sok ya ke. Tam purpose nih bagi payment saga deh. Asal bolong halong usi ke. Abang orang ani, abang follow aku je. Itu, nanti kalau kita hari mana naik pai thago, mana thago ni. Orang ke wajib no, naik tu ke mai kajak, yang mau ke dam kajak, ko berhari stay tong mereka, kebi tong mereka hasil kayak. Bolong ko pai pana, toilet dong ni facility rok tong, ini tas sendiri, sudu norok emergency kayak ko rok lota kaisa tongo, abot tu ye. Yang bolong kau rumah kaji. Hei ba. Kolam trico Wansokgwi di. Je samung ni bagai family samung to. Baik rakha nai lebih kah. Enggak tahu. Muya tan lainnya bagai bolonggo pajak. Orono. Kuman kamera tamung kah. Jani jafre jajo to no sosok wasok kah asok lagi kah. Aro kaisa nuk kado. Engke oro darah sono help khairu kong taman kah. Iko Ashok man kah, Ashok. Kalau tu kalau jak tahu dah, apa beg kota mesin roksi konsen ni kawan subi. Kostok kemanin Ashok man kah. Ini. Konok ni ama bayi babu fightui, sez nablai kotong kagui tu femani, hai pan nok pangai drop kagui tu mah bagi sak lainnya ni naimani kiriwei, agama hai ke apa bisinggo, kisah kerai kah. Song saya kau ke. Roklai di dekaro no hook ni fantok jingga naidin rok no funuga no obasi dera sobuske lokha opa amakai be mani mang no joto aba thaisumo naidi thaisumo thaini sokpai jak kerang kora ulo masa gala gni ti hemani jak mara bosok ti tor mani nogoi nyaman khana bosuke jak mara bosok kotor bokai be mani waiseno pure organic sar kuroi miski bukuroi fo abis asake ongo ingke oke dua mikmo keranta pranjak ang masa gelak nih ti hemani ingke abono sosa roboti hejak tinok ni thaisuk ko gendrok ni jaga ni bisingo bubo moi favorite comment khlai sana tapokdi asukno Tabu ke ama babu ang heke dongmali hatiwo himui thanglai tonglayo ani husband hingke to sekang no diborono thangjak dogano bo dogan roi tongoyo hingke jongke tabu sarik ni dogano thangnai hine ongkhol laimani si gari man ya hingke abono jodi no lama o gari man kha hingke ba kawi thangnai maya hingke himui thangnai hine himui tonglayo tebisi sariko hingke to evening walk phano ongkha hine nei yakung buhilik bayo nogrogo besi tongka aboni bagai himui tonglayo hingke ama babu hingke to bo sorry hamya naijingnani phaimani si
Hingke nogo tongkha hingke tei bo borong gano hinai tini sariko kisa chini dogano talangnai hinai hinwi tonglaimani. Yang nahala. Yakung desaka. Ha? Nukra gari phaya. Ma himunu. Leleng. Ha? Leng ô. Leng aram nang. Gari malia gari. Tini khani ama babu phaimani anaro brok hingke to doktor naijang bagi phaimani no tabor khe thangbai sinai phungai sri no gari reserve khairi rekha madobari jora gari tlangi ringe hingke tai hingke brok line gari bain thangnai hingke phaimani manai thanga hingke khasing phaimani sijagya pothamani ke sijak potake saisung khaila hai bokha tongphia hayong tongkha i kama phai tongo babu hingke to gari o kawi jak sabjani basai tongkha goyang buphango yang goyang bubuthai kora thaibai jak tongo nes nukjai hakam kai iko address nai di phaibai di i kama phaika nana bai kok sai tongo i ko babu khai gari sikajak hingke thangse nai kha khatangno sade Thanggo ka hangka tong lagi oko chungbo la tai bo na kha sang kha he ben du khang kha phaya no khatang khang kha tam phayang na ba no borong nga rok tong ya ka te samnya thong sabuti rong no no ma tong matok khonang la khababu thangse nai kono khanya kare tei khorok sakhai tei khorok sakha bani dogan thanai ang saisung kha yang te kasidi mukturi je pai kha ha mukturi pai sin sikang sema basak khana ai sesrang tabok rang thangse nai tam ka ta hingke choli de thangmano hno ko babu ni akon tata ro bai sire heke tata ro babu nungo driver bo tata rai ruse de akon nai thanglai de soi ke kol khai de thangbai kha ang tamjani nogo borok phainai thangka hingke asuk keno tongthok jai ang thango tei 3-4 gonta hai ekdom serang ya hake mogoi ma tonga mon porkhe tui tu kui mo soi mai tui jawai na khe tei bisa serang thango ei an video rogo no rok onana no khana bakisa khana mani kom hai phano mokol ke kaham ke nogo tei buri bonai thok bokha kaham o nana khana miang thanai ha ang kha ta bo phong ai ma ni te rok khong na nang go hingke mai rok khe sakha mai la sa kha ma mu song goi tamui bai phan rok cha kha te khalai jawo hingke buru tui khongnai sano biang tui khongnai ha buru tui khongnai ta bo ko ba ni supply supply yo akon yang ongkhod phai de chini heroine no kisa video shoot khai gana i goro bokhoknai oi oro bani busla songni nogo khoknai bo hingke bani busuk bani dong samung rok pai bekha hingke berai tong phai di do ako pa chang khayon nong pa pai ba bo pa de pai no abo thai noi pa de pai no pa ya hingke tam kher kanai kaisa kher kanai da ko